Picak nan salayang. Alah banyak suo jo kidai, lalu jo dayek muko balakang, lah dapek bulek sagolek picak nan salayang. Lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo pakai. Baa tantangan tu lah tatak, galah kanapa tatikam pisau ka baliah, tinggi sarang tabang manyambah buiang ka muaro. Babaliak kato surang ka nan surang, tatumpah ka badan diri ambo. Ambo maulang parundiangan kapalo mudo tu ka baa, Tuan Kapalo Mudo. Lah sampai di mamak ambo. Ulunlah, Kapalo Mudo. Cako kato bajanji, kini kato manapati, cako mamak bajanji jo parundiangan, kini babaliak pulo jo parundiangan. Iyo. Bak kato mamak juo lah tantak, galah kanapa tatikam pisau ka mariah, tinggi sialang tabang manyambah buiah ka muaro, bega kato baulang, suruik parundiangan ka mamak juo. Iyo. Mamak bana ka mamulangkan parundiangan ambo. Alhamdulillah ka jawek, Mak. Batua, Tuan Mudo. Bana, Mak. Disabuik awal tantu, dek disabuik mulai tantu sudahnyo, tempo gawe tadi, tembak balamaik, ko mangado, manatampuak, malantiang, manabuah, mamungkang, manyagatang, mati banat, ambo nak baimbau. Iyo. Tapi sungguah pun ambo supayo nan disukuik atok salingka bandua nan sadok pado malam ko. Dek ambo salaku induak mamak tantu kandak karajo pintak di palakuan. Atau bana janji kito buek padang di ukuan. Dek ambo golek lah sagolek, picak lah salayang, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato limo bulek, antaro kami nan buek samparan tagak sababatang. Yo sasuai bak pituah kapalo mudonyo, niniak mamak tu setia panjang manjalani, kok untuang bana manidai. Bana, Mak. Kok kandak karajo pintak di palakuan, kok barundiang di muko niniak mamak ahli ulama dalam medan adat tinggi di lingkungan adat di pusako. Arti bana tantu dicaliak sakali tampak, desek sakali taraso, limo tantu babunyi. Ibaraik kayu di rimbo, luak jo langkau, baru batua, baa undang di sagan pado malam kini, Kapalo Mudo. Alah sampai di mamak ambo. Iyo, nah, pulang. Sabalun kandak ka diagiah, pintak ka dipalakukan, lakuang ditinjau, kalam disigi. Kan baitu bana kan, Mak? Bana, Bunda. Baa mangko lakuang ka ditinjau, kalam ka disigi, dicaliak alun sakali tampak, diresek alun sakali taraso, diimbau pun alun sakali babunyi. Iyo. Baa undangan basarato saruan kito pado malam kini, Kapalo Mudo. Kan baitu bana kan, Mak? Bana, Bunda. Baru punyo dek kami, Mak, salaku silang sapangka, karakok nan bajunjuang, pangka niniak mamak, junjuangan urang sumando. Iyo. Lapeh sabulan nan ilang, Mak, saminggu nan lalu. Iyo. Kok jauah lah balayangkan surek, kok dakek lah bajalang, lah bakanaan, janjangnyo alah batapiak, banduanyo alah bakatokan. Bana. Tapi baru punyo, Mak, pado malam ko kini ado, kok ado juo aral nan malintang, sakik, iyo, sarato paniang. Iyo. Kok taserak akan kami kumpuakan. Jikok tacicia akan kami piliah ciek-ciek. Iyo. Sahinggonyo niniak mamak yang hadir pado malam kini ko kami latakkan di padang nan sanang. Di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, Mak, sudah acara ko rantiang indak ka badatiak, murai indak ka bakicau, alah ka sanang ati mamak. Sampai. Sakiro lah, Mak. Sapanjang paninjauan niniak mamak lah bana kato nan ka sabuik, lalui jalan nan tatampuah, janjang takanak nan batingkek, cupak tatagak nan barisi. Dek niniak mamak lakuang ditinjau, kalam disigi, dek Kapalo Mudo lah basudah bamatoari, lah bakalanggang mato urang banyak. Indak salah talingo ambo mandanga, indak salah ati ambo manyimak, kok sajak sabulan nan lapeh, saminggu nan ilang, siang tadi malam ko kini. Bana, Mak. Kok nan jauah lah balayang surek, nan dakek lah batapiak, pandua lah batingkek, janjang alah bakatoan, kok kaguak lah sabiaso. Bana. Baru pulo kok ado dunsanak dalam pajalanan, kok ado aral nan malintang, sakik ngilu jo paniang, taserak kapalo mudo kumpua, tacicia bapiliah ciek-ciek, tatingga bajapuik jo parantauan. Pokoknyo niniak mamak nan ado pado malam ko kini balatak di padang nan data, di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, rantiang indak baratiak, murai indak bakicau, api padam, puntuang pun anyuik. Kan baitu kato Kapalo Mudo. Bana, Mak. Dek kami Kapalo Mudo lah basiang nan baari, lah batarang nan babulan, arti bana sasuai baundang-undang Kapalo Mudo, Mak. Apuang-apuang satinggi lauik, nampak nan dari gudang garam, jauah jampia ka pamarapek, ganggang tatap baluangan, tampuah lah kualo, pijak lah daratan, bapalapeh ganggang barantau bamuda. Sampai, Mak, ambo. Mandanga kato mamak sabanta ko, iyolah sanang rasonyo ati, sajuak raso kiro-kiro, kalau ndak salah pulo ambo mandanga tadi, sibang sibuik asok jo dama di antaro togok jo palito. Sabuiklah andak kami danga nan di adapan kito nan basamo kandak buliah pintak balaku. Kan baitu bana, Mak? Alhamdulillah, jaweknyo, Mak. Mamak juo nan baimbau. Sungguah pun mamak nan baimbau, sipaiknyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, pamuka masarakat, Bapak RW, Bapak RT, basarato dunsanak kaluarga basar DPD PKDP yang hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Iyo. Apo bana buah parundiangan nan baimbaukan, Mak, jikok dikaji parundiangan kito nan duo namonyo, Mak, mati lah tantu di ma kubuanyo, hilang lah jaleh di ma rimbonyo. Iyo. Anyuiknyo pun lah tantu pulo di ma muaronyo. Iyo. Jikok disampaikan pulo parundiangan kito nan kini, Mak. Mati anau tingga di rimbo, mati gajah maninggakan gadiang, mati harimau maninggakan balang, mati manusia maninggakan adaik dengan caro. Iyo. Lah tumbuah caro nan bak nangko ka barundiang ka hadapan niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, pamuka masarakat, Bapak RT, Bapak RW, basarato undangan yang hadir pado malam kini ko. Tantu sarancaknyo, Mak, dibaokan taratik majilih bapiia balelo bakurenah bakobeh. Iyo. Baa bana tantang taratik majilih bapiia balelo bakurenah bakobeh, Mak. Diujamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo nan satu, diangkek tangan, dilewakan sambah, sambah manyambah dinamokan. Iyo. Sairiang balam jo barabah, balam tibo, barabah mandi, samo mambubuang ka udaro. Iyo, betul. Sairiang salam dengan sambah, salam tibo, sambah kumbali, samo paguno kaduonyo. Iyo. Di sinan kato disabuik, mangko ka rancak, rundiangan dibukak, mangko ka elok. Iyo. Tantangan daripado badan diri ambo, Mak, kampuang paneh, kampuang takuruang, di baliak kampuang Sungai Rotan. Ujan jo paneh dapek ka balinduang, suka antah kama ambo katokan. Iyo. Tantang taratik jo majilih, Mak, rasolah samo-samo kami baokan, Mak. Tantang salam lalo renggang sambah iko yang kami banakan kapado Mamak. Dilatakkan di tampaiknyo baiak-baiak, kunci dalam pasak di lua, niniak mamak nan mamagang kuncinyo. Pado saat ko kini, Mak, kato sajo ka disabuik, rundiangan sajo ka disampaikan. Rila jo maaf dipintokan gadang-gadang, sungguah pun kapado Mamak surang, sipaiknyo kapado kito yang hadir pado malam kini ko. Kandak buliah pintak balaku. Sakian, Bang. Sampai. Sakian, Mak. Baru pun itu pun. Maimbau indak sanang sakali, sak tangih tabunga, bapucuak dalam damah, bapupuik sabatang padi, pamukuak jo panambah, panambah kato nan tadi, panyampaian kato nan kini. Iyo, Mak. Alah kato nan kini, ko baparundiang di adapan niniak mamak, di lingkuang medan nan giliah, di lingkuang adaik di pusako, di tanah tumpak nan di lantang, adaik lamo pusako usang, jalan rajo titian batu. Arti bana tu ka barundiang kito di adapan niniak mamak, tantu sapanjang nan sambaran taratik manggiliah babini balelo bakurenah. Iyo. Tantang taratik manggiliah babini balelo bakurenah, tantu di jaman lutuik nan duo. Tatakua kapalo nan satu, disusun jari nan 10, diangkek tangan kalewah sambah, sambah manyambah samuo. Iyo. Di sinan kato dibukak, mangkonyo rancak, rundiang dibantu, mangkonyo elok. Baru pun kapalo mudo, marabuik tantang ka caba, maelo tantang ka salasai, manyauak tantang ka dengek. Kok tantang taratik jo manggiliah alah babaoan samaso badapan. Bana. Kok tantang taratik enjang tangkanan jo sambah, ditanai bagai makuto, dijijang bagai bugalo, ditantang kantiang panjang, disandaan ka tampeknyo baiak, baiak surang, baiak kito nan basamo. Baru pun setia kapalo mudo manjalani ko untuang bana mangibai sasuai baundang-undang urang lain. Pasia naiak, pasia ramangguang, pinando bungkuak parintangan, angek paneh tapek barinduang, suka ka nama dikatoan. Bana. Lah suka tajadi di badan diri kapalo mudo, sawah payah pabatang tangkek. Baru pun kapalo mudo samantaro ko kini, ko agiah dagiah pakai dagiah, kato dagiah pakai misa. Samisa sumbayang bawakatu saumpamo makan bakutiko, bilo maso hai kutikonyo, di sinan samo dibaoan. Satitiak indak ka ilang, sabarih indak ka tingga, satapak indak balukuan, salangkah indak ka tingga. Kan itu kato kapalo mudo. Bana, Mak. Samantaro ko kini, dek kapalo mudo, rila jo maaf ka dipintak kapado niniak nan jo mamak nan di lingkuang adaik di pusako, kandak dek dia pintak bakontan itu dek kapalo mudo. Bana, Mak. Dek kami kapalo mudo indak lo bacari panjang babili pangka nan bariku doh. Arti bana ko iyo ka manyabuik kato nan bana, ka manampuah jalan nan luruih. Satitiak ko indak ka ilang, sabarih indak ka tingga, satapak indak ka balukuan. Sasuai undang-undang kapalo mudo, mako indak salah ambo mandanga, biduang lah lauik jo marundai, basanta pulau kapanasan. Lontar lah langik jo bicaro, kapalo mudo, basanta bumi guncangan telah. Sampai, Mak. Mandanga kato Mamak sabanta ko, sanang raso ati, sajuak raso kiro-kiro, baruponyo kandak buliah pintak balaku. Kan baitu bana, Mak? Ya. Alhamdulillah, jawek, Mak. Kini baitulah, Mak, dek karano bukik tinggi ka didaki, Mak, lurah nan dalam baliak batimba, hari nan sadang tigo duo. Adaik iduik ganti baganti, kato nan ambo antaan, banyak nan tingga, bangkalai kakak ambo, Abdul Jalal nan ka mangidanyo. Ambo minta izin dulu, Mak. Istirahat ambo sabanta dulu, Mak.